Hello guys, pini nanglitum aphan nangpaklang ponji puke la neli hem along la vo lahai kachopangreng haihui do lapen lang langmepikpik. Non ke arni sam jinjin apor lo, arni samlo pulote ne vo atum aphan sangpi pikpik lapen ne vo atum aphan inghon pikpik. Lapen avo atum ta chingki mepikpik. Ne sangpilo pulo tangte avo atum ta nangchehok pikpik. Neri along sitame nangchodun aratji lapen nephi sita nangdun toi nangdun toi titi. La non hala ke-ik abang ke netum hem kehang ke liji pu. Lata chingki mepiklo. Avo atum masi chingki mepikpik. Lapen guys, isi alam, avo sitame chopangreng mo nangne. Itum honghari atum ke se chorkli chophujo ta nangkok. Lapen e-ok arengno ahut pusitame komjuri o, ebang komjuri o pulote chothat sita long. Chothat lote up si alangjun pulo tangte asap o energy sitame dochet titi. Lapen anke avo tame mo khai o pulo tangte chojor sita long. Lapen se chorkli chophujo ahut pusitame akam abang ke vang-ikpo. Lasi guys, neli abang ke vo sitame chopangrenglo. Lapen neli laso abhojom hejuklo pulo tangte, sap tha, sang thapo hejuklo pulo tangte avo atum ta vangtoi vangtoi titi. Non abang ke asang ta ik-etlo. Non abang neli ke longhong adana kipipo, longhong adana lapu pangduk bomlo. Lapu pangdukpo, anke horsara mix dunpo. Lake kopilo pupo, horsara pen jangphong si ke-upi. Non ke jangphong apor lo tema, jangphong lo pote jangphong ta thedap upo. Anke la mix lo, mix lo pote anke pipo anke. Johnny. Isi ke honey pulo, isi ke bani pulo. Honey pen bani pusi netum hem ke ke-ir-ir. Alonghong ta chingki mepik. Lapen alonghong achopangreng ta kosto pik pu bang kipupu sitame ahok lo, kosto olo. Lapen ali chopado thek puslo pulote ali do. Lapen neli ta mathalo, la-an sose alonghong ako kepangreng thuji aphansi neli ta ako chesik chedang pon thulo. La bor-i pon bompo nanglitum ahirjume pen. Lasi a-video sitame nanglitum kecheng pen kejut nanglangdunnon. Alonghong ta chingki mepikpik jo. Ako vo atum ta jo. Tonun pet si do. Ako dorde lang, balting isi pithuetlo, ako non balting isi ako non kevan thulo. Ako lata pithupo. Pacholing, pacholing nang, aning sam apor ke chonai ke mati di. Hodai ta neli lason thakthaksi arni samlo pulo tangte vo atum aphan ta sangpipo lapen longhong atum aphan ta anpipo, lapusonsi pu arni ta dambomlo lapen alonghong ta nangthedun bomlo. To tangte pini a-video abang ke nanglitum aphan lapu-an vetlo lapen mo arni kaprek le ako chetong thu nang. Kadokave aphan tame dome thakme, kardom, bye bye.